Bonsoir à toutes et à tous. Et donc voilà, comme vous pouvez l'avoir entendu un instant, un orage arrive. Un orage multicellulaire en provenance du centre-ouest de la France. Celui-ci est assez actif, il y a des belles cellules orageuses assez actives dedans, avec une activité électrique modérée à forte localement, de fortes pluies, du vent, une structure nuageuse assez esthétique à l'avant, très déchiquetée, tourmentée un peu quand même, très chaotique. Hein. Et donc, voilà, les orages qui étaient prévus arrivent ce soir même, où le vent d'ailleurs s'est levé depuis au moins une bonne vingtaine de minutes. Le vent n'est pas trop puissant pour l'instant, 40 km/h à peine enregistré en ce moment même, mais on pourra atteindre très ponctuellement un peu plus. Les rafales à 80-90 km/h localement, très localement 100. Donc voilà, je vous laisse admirer cet orage. Et donc je vous souhaite un bon visionnage à vous tous, en espérant avoir des trucs sympathiques. Oh là là. C'était beau ça. Je vernis encore. On a des cisaillements des vents, une convergence des vents aussi. On avait des vents d'est, maintenant on a des vents d'ouest-sud-ouest. Ça bourrasque, hein, il y a des bourrasques qui sont cisaillantes, ça tombe dans tous les sens. Vous voyez, ça y est, ça s'active. Voilà. Limite de la grêle, là, pardon, on dirait. Grosse goutte, hein, pour l'instant. Ça arrive, ça y est. On a une des... Oh là. Magnifique. Ça va faire mal. Bon, ça va. Quand même. Oh là là, magnifique. Sublime.
ce qui est parfait avec un orage crépusculaire, on voit quasiment tous les flashs et on peut voir s'il y a de la pluie ou de la grêle et du vent. Alors que la nuit, ces phénomènes sont difficilement observables à part l'activité électrique. Oh là là, ça s'active, hein, vous voyez. Gros éclairs. Hein. C'est sur Cheverny, ça arrive ici. Rideau de pluie là-bas qui arrive. Voyez-vous. Oh là là. Pas très loin ça. Ah oui. Coup de pétard, mon gars. Oh, le monstre. Il est tombé à Touran-Soleil-Nord. Oh là là, ça recommence. Il se régénère sur nous. Encore un positif, je crois bien.
On dirait 2010. Oh là là. Ça se réactive sur nous, hein. On dirait 2010. En 2010, j'avais un système multicellulaire comme ça, mais encore plus électrique, avec beaucoup d'impact comme ça. Et là, purée, la vache. Oh. Ça s'active sur nous, là. Oh là là. Les gros flashs. Oh là là. Oh là là.
quelques flashs vers Blois. L'autre cellule qui a fusionné entre guillemets avec celle-là, c'est un gros système. Oh là là. Les mecs. On est là. Oh là là, ça c'est côté fontaine. Un peu plus loin, mais ça un gros flash. Oh. Oh là là. Derrière nous. Très belle cellule. Pour dire, il y a un autre orage, une zone de foudroiement, on va dire, côté fontaine, derrière ma position. Vous pouvez voir avec les flashs derrière. Et une cellule. C'est des noyaux dans la main. Côté ouest-nord-ouest de ma position, pas très loin. Et peut-être une zone active qui pourrait lâcher les impacts côté sud-ouest-ouest. D'ailleurs c'est le cas, hein, du côté de Blois ça flash des fois. C'est pas ultra actif, mais tant mieux parce que je préfère quand c'est comme ça, j'aime bien. Vous voyez, gros positif là.
voyez, hein. Bon, ça s'éloigne un peu, mais c'est pas très loin. Oh là là. Désolé. Alors lui, il était ultra monstrueux. En fait, la Terre, bah, il y a eu un séisme là. Je sais pas comment vous l'expliquer.